သာသနာတော်နှစ်2552ခုနှစ်ကောသတဂရ ตายาวรีမြို့နယ်30မြို့ပင်စမအကျိမြောက်ဆင်းရဲခြင်းပဖြစ်လို့အပ်သည့်ရွှေဇင်နိကာယဝိနည်းအဓိကပရိယတ်တိစာရောပြန်ပွဲကြီးဤဓမ္မသဘင်အခမ်းအနား၌ဟောကြားအပ်သောဗုဒ္ဓဟောကြားတရား30ဒေသနာတော် ဒီကနေ့ညတပါးသဘင်ခန္ဓာကိုရှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာဤမဟာကရုဏာဂုံကိုအာယုံပြုကတိကျဖွဲ့ဆိုအပ်သောဝန္ဒနာပနာမအာတိတကထာကိုရွတ်ဆိုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကပ္ပဂောတိဟိပိယပမေယံကာလံကရွန်တော်တိတုကရာနိ ခေရံကတောလောကဟိတယာနာထောနမောမဟာကရုဏိကတတတယောနာထောဝိနိယမြာစွာတတဝါဣချမ်းသာစီပွားလိုလာတောင်းတကုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာခြင်းရှင်တော်မြတ်ဖရာသည် ကပ္ပဂေါတိဟိပိဂရေကဘာအေအတွက်တင်ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအပ္ပမေယံရေတွေ့တိုင်းတာဖော်ပြခြင်းကမစွမ်းနိုင်ပါသောကာလံလေးအသင်ချေသိနေကဘာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယသတ္တလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးကအတိတုကရဏိဟုသာသေချေလဲအင်္ဂါ မေတ္တာကြီးမှာသမိတာနှင့်တထာဇနီဆွဉ္ဉ္ကြီးဟုကျက်သီးထဝဲငါးသွဲအစုအလုံးခဲရင်တော်မူတော်ကိုကရွန်တော်ဘုရားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြိုးကုပ်အားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၍ခေရန်လက်ချေမြေလုံးအသက်ဆုံးလည်းရဲ့နှလုံးစေဝံကိုရောဤပင်မင်းသို့ကတောဘဝတဏ္ဍံချိန်ဖန်များစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်ပြီ မဟာကရုဏိကသတ္တဝါမြရင်ဝဲသားကဲ့သို့တဏှာချိတ်ခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသောတသနာတသဝိနည်းများစွာသတ္တဝါဤချမ်းသာစီးပွားလိုလာတောင်းတကုံပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာထွရှင်တော်မြတ်ဖရာအားနမောယုတိပြောင်းပြောင်းမံကိုလျော့၍ ကရောယောအကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အထုဘဝတုစင်စစ်မဲ့သွေဖြစ်ပါစေတည်းအာမင်အာမင်အာမင်ဘုရားဟောကြားတရား30ယေရှုဗျာကတုတ်တန်တစ်ခုထဲမှာ တရားအမျိုးအစားပေါင်း30တိတိစုပြီးတော့ဟောထားတာရှိတယ်။အင်္ဂုတ္တရနိကေမှာတရောဓမ္မဆိုတဲ့တုတ်ရှိတယ်။အစုလိုက်အစုလိုက်တစုတစုလင်3မျိုးဆယ်စုခွဲပြီးတော့ပြထားတဲ့အခါကျတော့တရားအမျိုးပေါင်း30 ဒီကနေ့ညအဲ့ဒီဗုဒ္ဓဟောကြားတဲ့တရားအမျိုးပေါင်း30ကိုမှတ်သားနာယူချရမှာပေါ့။သို့တော်ဒီတရား30ဆိုတာလူသားတွေနဲ့အမတန်နှိစက်တဲ့တရားတွေပါ။
ဘုန်းကြီးတို့တွေလူဘွားရောက်လာပြီးတော့သာသနာတော်နဲ့ကြုံတွေ့လာတဲ့အချိန်မှာယသော်ဗျာ၆ပြဟောကြားထားတဲ့တရားဓမ္မတွေကုသနာမှာရှိနေသလားမရှိဘူးလားဆိုတာစဉ်းစားကြရအောင်အကယ်၍ဒီတရားတွေကုသနာမှာရှိနေပဲဆိုလို့ရှိရင်ဖယ်ရှားနိုင်ဖို့ကြိုးစားရအောင်မဖယ်ရှားနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် တဏှာရဲမှာအမြဲတမ်းကြုံတွေ့ရမယ်ကောင်းတဲ့ဘုံပဲရောက်ရောက်မကောင်းတဲ့ဘုံပဲရောက်ရောက်တသီသတ္တဝါဖြစ်30ဘုံကျင်လီရပြီဆိုတဲ့အခါမှာမလျှောက်လွဲနိုင်တဲ့တရား၃မြတ်ကတော့စာတိစရမရဏပဲဘယ်ဘုံရောက်ရောက်မွေးဖွားလာခြင်းကအစပြီးနောက်ဆုံးဟာတဖြည်းဖြည်း ချီးထွားရင်ရောအိုမင်းလာပြီးနောက်ဆုံးဘဝတစ်ခုနေကုန်ချုပ်သွားတာပဲဒီဘဝရောက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဒီတိုင်းပဲအဆုံးသတ်တယ်တရိစ္ဆာန်ဘဝတွေရောက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလည်းဒီတိုင်းပဲအဆုံးသတ်ရတယ်ဘလောက်တက်တန်းစီတဲ့ဘဝရောက်ရောက်ဒီသုံးမျိုးတည်းကလွတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာမရှိနိုင်လူမျိုးတွေနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကနေ့ကဘာမှာတန်ပေါင်း6000ကျော်ရှိတ
mỗi phá chân, ô chân, tê chân sử dụng. Đi tư bà bà tông yêu, cho loa toa này nè bông gồ, tí áo mà mẹ xíu. Bài sàn chán nà rè lưu lè mẹ cho nà vù, sinh yê rè lưu lè mẹ cho nà vù, yô sinh lạ bà rè lưu lè mẹ cho nà vù, yô sô rè lưu lè mẹ cho nà vù. Bố ra bà đà rì lè mẹ cho nà vù, đà chá bà đà vù nì lè mẹ cho nà vù. Á rì lù, tù tù nhì nhì mẹ mẹ, chung tùy yà rè, đi tư bà bà tê yà. Nó gà mà phải áp quên nè sù ra. Á lù, chung tùy nè rè, đi tia tà nà dì ụ, phê xe mù, phải áp quên. Phải áp bà chông quên nè lù sù ra gù. Phê rì miu miu thù nè nò lè vè. Hò rì tì á đà mà, tì á đà mà sù rè, tàu đà nà dạ. Măng gà nè, phê rì khù thù mè sù yì. Phải áp bà chông quên nè ụ nù mì lù xì yì. Sà tì, sà rà, mà rà nà, đi tì á tông yô gù, phê xà vô, phê áp quên nè. Tiếp nhìn đều khá tông khá sô rà, tùy chè mà tùy rà. Sà tì, sà rà, mà rà nà sô rè, đi đều khá tông yô gà rà, mà tùy rà lù, yà lù mà xì vô bò. Rà chà mô lù, đi tì á tông yô hà, nó gà yì tà khu lông yè, bò bà, chà tà nà yì tà khu bè, lù. Thì lưu sổ lô ra. Thế đó lưu rì gà. Mùi phá nà rà yê. Ú rà yê. Tì rà yê. Gò bia tà nà lô. Thư gà mà mà thêm. Đà chá hà rì đà bia tà nà lô thêm. Vì rộp xì vô chú giá nè chá rà lì. Sì vò yê bia tà nà. Sò vì rộp. Sì vò yê gò bia tà nà đà khu nì nè. Phê xì mô chú giá chá rà. Lưu mưu yê bia tà nà sò vì rò lưu mưu yê rì phê xê mô. Nâng ngà yê bia tà nà sò vì rò nâng ngà yê rì phê xê mô. Bà tà yê bia tà nà sò vì rò bà tà yê nè bà tà bì phê xê mô. Lò gà lưu rì tâm mà vì rò phê xê mô chô giá rè thè mê. Đà mà bà hù. Ô jên sò rè bia tà nà bà nè phê xê mô nè. Nà jên sò rè bia tà nà bà nè phê xê mô nè. Ở đây có biết tên nào lúc mà miền nhà vụ, mà miền thị trẻ cháu biết tên nào lúc phía xin bố xô ra, thú vọng mà chú giáo biết tên nào lúc đầu mà thêm vụ, biết tên nào lúc thê vi rồi mà xin giáo vụ biết tên nào lúc thê mà xin giáo lúc xin, biết tên nào lúc mà đi vụ tôi mô biết tên nào lúc ở đi mà mà biểu ở đi mà mà biểu thì thế nhà cả là bà lúc phía xin bố thú vọng mà chú giáo ở phía bố thú vọng mà xa vụ xô ra, đây bè giả lúc bó thế cho mọi người đi cái này phía sau phía cả, đi bê này này hot hả ra, đó cái gì mà phía bà lô quên lại ở đây này, sa đi đây áo phía xa này bộ, sa ra đây áo phía xa này bộ, mà ra đây áo phía xa này bộ, phía sau là quên lại ở đây, cái gì đâu đang mà đi lô web sheet hả?
em mỹ mà soi hiện đi đâu đang xem nhiều mồ phèn này phải vào lúc quên nào đâu soi tất vào đi kết điểm mồ lu để lúc xem không xem trả lại tất vào đi kết điểm nào ba phiên đi đâu lại mới soi lu xem đó họ đi ra đi sara marana soi đi biết đến nào đi này bảo vậy ha sớm mất đàn này ông phiên đi đã cho một đứa tất vào đi kết điểm lu này bố bạn lưu ra lưu ra những giá trị để áp dụng ra giá là đấy các bạn lưu ra mỗi phần là đấy cả hóa được khu giá là vì sinh biểu biểu ba ba này hóa hiện đâu khả u mê bị rồi tha giá cho tận nào lúc đi mà biểu thôi đủ về trên đi để cha ô là đấy rồi ra để cháu sẽ còn là xem mà ô là mà hợp mỗi bị cái này sa bị đây với bị ô là làm vậy, riêng là đây tôi bảo biểu rồi. Nào sống giờ rồi thì sống như bây giờ yếu toàn làm vậy. Ở đó ô là ra ô lên cho tới nào lúc mà yêu sa già ô, cô này mà sai người luôn đi ra làm vậy. Tì ra cho rồi yêu cho tới nào lúc yêu sa là xong, yêu sa ô, yêu sa lúc vậy. Thì chính đi ra của chị xin mô sở ra mà thú mắc chị mà thâu chào ý đã cho một lời đi tốt đầm hàm nhá sợp giá gạ ngã phê áp quên là á đà hà rệ xa đi đi ra của phê xa vô xa ra lô sở rệ ô mê nhìn đi ra của phê xa vô mà ra nà sở rệ phá hóa đặc hữu sống tật đệ thì chính đi ra của phê xa vô ngã phê áp quên là rệ cáo bị bảo hóa đặc khu mới hóa là ra hà sa đi khăn à giá là ra sa đi giá là ra khăn à tập chế gì gì ở bì đó áp chế phải giàu là ra sa ra nào sau mà ở đi khăn à lâu áp chế si đó ra mà ra na thì tao bảo đi à gì mất tài nếu mà thứ mà cho mà đoán này đã biết đã gì thì cũng cho yên, phải lo mà lấy được rồi. Tất cả đi hết tận nhà mà xin đi đấy, à số đi ăn tôm nhiều phải xả này à? Ồ, xả đi đi ăn lúa nhau phố, xả đi ăn phải xả này phố, mà ra đi ăn lúa nhau phố, ba cái phải xả đi ăn mà lấy được rồi xí. Raga ye, Dhoda ye, Moha ye. Thì đâu mưu phải mắc. Thì đâu mưu bí tá ảo mà phê này nê lưu xin Sati sở lá nê mạ vè. Sati mà lá ảo Raga đeya gu sông tát tòa ông phê xa mê Dhoda đeya sông tát tòa ông phê xa mê Moha đeya sông tát Thầy chuyên chẳng mà xí ảo phê xa mê mà phải sáng này u sầu lo gì ra đi ăn lá này ôm mao nên nên chán này thì nên nên làm đam chứ ra cái gu ra cái sự ra ba lê lu mê lu gì nhớ gì cả miền này ai u na cái cha lại để ta na không có năng sử lo yare anh na lấy á cả lấy á lo yare yá da khán á gu thì lo ya đấy, thì đuổi, sẽ cứu chẳng gì bị bỏ lại đấy, sẽ cứu đấy cả, nên thế sao, ayo, ai là đấy cô, lo chuyện này, tâm mệt đấy, tuyệt đa đấy, sự ra u ra gà lo khó đấy, đặc khác đi ăn tân na lo tâu này, đặc khác đi ăn cà mít san na lo tâu này, cà mát sự ra, lo chuyện gì à, ayo ni bom mà san đã lo chuyện mu lưu chân sẽ ai ôn này cũng lưu chân này bị số lô xin nó là lấy về nó lưu chân sẽ ai ôn này cũng lưu chân này số đấy ra cái gu mà phê sáng này mu số lô xin mà qua thắt là đi mà đã cho một đi ra cái gu tân na lúc khó bị rồi giá sao bây giờ thế sao lấy vào đây mà
ทุกข์ตมุริยาลุติโลขอจ้ะทุกข์ฤกูทุ่งลงนี่ล่ะหอดิตนาทุ่งลงถาลุทุกข์ตมุริยาลุติโลขอเลยถ้าจะบ่ลุดีโอจินนาจินตีจินสุเรมวยพ่อจินโอจินตีจินสุเรดีตบาวะเตยอะไรหาขันธ์นั้นเนี่ยสัสสะวิผิดนี่เนาะทุกข์สุราบ่ฮู้เปล่าล่ะเนาะสิบ่งนี้ดูเตยอย่าถ่าเลยขันธ์ก็ไม่เปล่า ไอ้ขันธ์มาผิดปอลาออกอ่ะรากะกูอภิเษกเผชาขึ้นได้ยามเอ้ยดาบิรากะกูเผชาผู้อย่าด้วยบ่รู้อ่ะมะเลยยัสสะพะยากะอัจฉิเตยาริกูฮ้อเปล่าถ่าเลยเมสิมาปฏิปราจิ้นเซนนี่กูไปถ่าเมสิมาปฏิปราจิ้นเซนกูอัจฉิชุบไล่ลงสิทีละเยตมะรีเยปัญญา ทีละอุปชิเสียงลุกไปတော့ตมาริเตียะကိုခိုင်ခိုင်မာမာတိဆောက်လို့အတိပညာရလာတဲ့အခါမှာသဘောဝိပဿနာကျင့်စဉ်ကိုကျင့်ကျင့်လို့ဝိပဿနာညာအထွတ်ထိပ်ရောက်သွားတဲ့အခါမှာသောတာပတိမဉ္ဇဏ်ပေါ်လာပြီဆိုရင်ရာဂဟာအပြော့သွားပြီတခါရာဂမိမဉ္ဇဏ်ပေါ်လာရင်လည်းရာဂဟာထပ်မံအပြော့သွားပြီ อนาคามิเมญญ์ปေါ်ล่ะလို့ရှင်ကာမဂုဏ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ရာဂတွေအကျွမ်းမဲ့ဖယ်ရှားလိုက်နိုင်ပြီးတော့ရတ္တမဲ့ပေါ်လာပြီဆိုရင်လက်ချံမရှိအောင်ရှင်းပြလိုက်နိုင်ပြီအဲ့ဒီအဆင့်ရောက်တဲ့အခါမှာရာဂဟာကုန်သွားတယ်ရာဂကုန်ပြီဆိုလို့ရှင်ဇာတိဆိုတာမလာတော့ဘူးခြေတွေပဋိစ္စသမုပ္ပါဒ်မှာလဲဥပါဒနာပစ္စယဘဝဘဝပစ္စယဇာတိ อุปาทานสรบดุขอราดงสอตนาเนเจฐิโอขอราตนาหาปิญญ์ฐานันลงแก้ပြီးတော့อายุงโฉกไก่สุกไก่ลาပြီးซ้วลั้นลาပြီးเสียอุปาทานโลขอเลยไอ้นี่อุปาทานရှိလာလို့ရှင်ဘဝတစ်ခုရလို့မှုဆိုတော့ကံနေကိုပြုတ်လာไอ้นี่ကံနေကြောင့်ဘဝပစ္စယဇာတိဆိုပြီးတော့ဇာတိရလာဇာတိရလာတဲ့အခါမှာဘာဖြစ်တုံးဆိုတော့ဇာတိပစ္စယဆရာမရဏံတဲ့လို့လာတာဟုတ် เอ้อเจ้ามุโลรากะกูไม่เลิบาเนี่ยอสิ้นสิ้นเผชาขึ้นไหนอ่ะเผชาผู้นีลันนี่ไปดอทะจ้ะรอบลูเผชาไม่เลยดอทะสุดะอมงเตยยินแท้มาชื่อตัมมาอาภิเผชาขึ้นเนาะมิตรปွားพี่รอเผชาลุยะมิตรปွားพี่รอเผชาได้สุดะตะเถิงก็อาภิโตมุตะคณะอไคตันอาภิเผชาราผิดเดอภิธะเผชาผู้อย่าด้วยกะ วิปัสสนาจิตเนี่ยคือเจนโลตัตตะบันဖြစ်တယ်ဒကာဒကာဖြစ်တယ်အနာဂမိမဲ့ရလိုက်တာနဲ့တပြိုင်နဲ့ဒေါသဆိုတာအရတ္တမဲ့မပေါ်ခင်ပဲအကျဉ်းချံမရှိအောင်ဖယ်ရှားပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ဟောမောဟကြတော့မောဟဆိုတာကိုလူတွေကသိပြီးတော့မသိကြဘူးနောက်ဘက်ကိုသိတယ်ဒေါသကိုသိတယ်မောဟကလည်းဘလောက်အရေးကြီးတုံးဆိုရင်မောဟဖြစ်လာပြီဆိုရင်လူဟာမလုံတဲ့နာကိုလုံတဲ့နယ်လို့ထင်တယ်လုံတဲ့နာကိုမလုံတဲ
Tôi khắp sẽ chọn đi ai cũng tôi khắp sẽ chọn lựa thế này. Ở đây luôn mama yêu yêu nhiều, chỉ bỏ gì đã thả bỏ hạ vậy. Bà vợ đi ai cũng âm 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 như này ông không quên bị thả là bỏ hạ. Ở đây bỏ hạ cũng phải sao biết chuyện lối xin. Vui bắt đầu nãy chân sen chân bị đó, chỉ cần cam mắt cả đã tham ái thì nhàng à sao bị vui bắt đầu nãy nhàng, vui bắt đầu nãy nhàng yên tan là lối xin, tao đã bắt đi mẹ nhàng. Đã khao vui bắt đầu nãy nhàng ở đâu miền đó, tao đã gặp đi mẹ nhàng. Nếu theo vui bắt đầu nãy nhàng đâu miền đó, ra đà mẹ, anh gặp đi mẹ nhàng. Vui bắt đầu nãy nhàng ở xem miền này để khai giờ đó, ra đà mẹ nhàng lối xô đấy. Xem miền xong ra đà mẹ giá vị xô lối xin. Thì em mà đây mù tuy vui mù sửa mô hà bí tạc chê mô mì tạp chất toàn này nè. Ấy lưu rà gà rì, đô dà rì, mô hà rì. Mì bí rùi ấy, dì nè nà lô nè mà kênh nì tạ đê, dì tạ vò tìa rì, bí tạc chê mô nè mạ. Tăng tìa bà vò mà mùi phá chên sửa sà đi. Ô mê nhìn yò chên sửa sà rà tì sô yò chên sửa mê rà nà. Phè sà rù yà mạ rì. Tụi bà tụi rõ phê lô yà mà mô phù hù. Đã viên có mì.
အခုပြောခဲ့တဲ့ရာဂရူဒေါသရူမောဟရူဖယ်ဖို့အတွက်ကြတော့ဘာလို့ကဥမ္မာရောလို့ဒီဖယ်ဖို့ဆိုတာတခုတည်းနဲ့လွယ်တဲ့ကိစ္စတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့ဘာလို့ကမရောဆိုရင်ရာဂရောဒမောဟဖယ်နိုင်အောင်ရာဂရောဒကိုအပိအမြောက်ပြုတ်နေတဲ့တဘာဝတရားတွေကရှိနေသေးတယ်သူတို့ကိုအရင်ဖယ်ရမယ်သူတို့ကိုမဖယ်နိုင်သေးတဲ့များကလည်းဘာလို့ရာဂရောဒမောဟက တတ္တဝရရေသနာမှာရမိန်ရှင်းနေမှာပဲအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အစင်တော်ရတ္တိရှိနေဦးမှာပဲဒါကြောင့်မို့ရာဂရောဒမောဟပယ်နိုင်ဖို့အတွက်ဘာကိုဖယ်ဖို့လိုတော့ဆိုတော့တက္ကာယဒိဋ္ဌိဆိုတယ်ခန္ဓာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှားရွေးနဲ့အမြင်တစ်ခုဖယ်ရှားပြခန္ဓာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မှားရွေးနဲ့အမြင်ဆိုတာဘာကိုပြောတာလဲတက္ကာယဆိုတာကိုယ်တဏ္ဏမှာရှိနေတဲ့ခန္ဓာ၅ပါး တကယ်ရှိတာခန္ဓာ၅ပါးအဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးခန္ဓာ၅ပါးခန္ဓာလို့မမြင်မဲနဲ့ဘယ်လိုမြင်လဲလို့ဆိုရင်ငါလို့မြင်တယ်ငါဟာလို့မြင်တယ်အဟံကာရမမံကာရမာနလူတရားလို့ဆိုတဲ့အတိုင်းခန္ဓာ၅ပါးကိုဖွင့်ရတဲ့တွေကကြည့်စဉ်းစားကြည့်လူတွေမှာရှိတာခန္ဓာ၅ပါးပဲရှိတယ်လေငါလို့ပြောတာဘယ်သူ့ကိုပြောတာတော့ဆိုတော့ဒီခန္ဓာ၅ပါးတွေဟာပြောနေတာပဲ ငါဟာလို့ပြောတာလေဘယ်သူပြောတာတော့ခန္ဓာ၅ပါးကိုပဲပြောနေတာပဲဒီထက်ကလွတ်သွားတယ်ဆိုတာမရှိဘူးဒါကြောင့်မို့အဲ့ဒီခန္ဓာ၅ပါးပေါ်မှာငါလို့မှားရွေးနဲ့အမြင်နဲ့မြင်နဲ့ငါဟာဆိုတဲ့မှားရွေးနဲ့အမြင်နဲ့မြင်နဲ့အဲ့ဒီမှားရွေးတဲ့အမြင်ကိုဖယ်ရှားနိုင်ရမယ်တဲ့အဲ့ဒီအမြင်ကိုဖယ်ရှားဖို့ရာအတွက်ဘာလို့ကမလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဝိပဿနာခြင်းစဉ်တဲ့က တတိယအဖြစ်ဖယ်ရှားနိုင်တာတက္ကရာဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့မှားရွေးနဲ့အမြင်တစ်ခုကိုဖယ်ရှားဖို့ရတဲ့ဒုသနမှာတကယ်ရှိနေတဲ့ယုတ်နဲ့နံနှစ်ခုကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မြင်အောင်လုပ်ရမယ်နာမရူပနာမရူပနာယာထာဝဒသနာဒိဋ္ဌိဝိသုဒ္ဓိနာမနာမရူပပရိစေရညာဆိုတာဤတတ္တဝါဆိုတာမရှိဘူးယုတ်နဲ့နံနှစ်မျိုးပဲရှိတယ် အဲ့ဒီယုံနံနှစ်မျိုးကိုသူတဘာဝအတိုင်းမှန်မှန်ကန်ကန်မြင်လာပြီဆိုလို့ရှင်ဒိဋ္ဌိဝိသုဒ္ဓိတက္ကာယဆိုတဲ့ဒီမှားနေတာကြီးအမြင်ကြီးတစ်ခုကိုစင်ကြယ်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့ဉာဏ်စွမ်းတစ်ခုကိုရလိုက်တယ်ပေါ့တရင်ကအားဖြင့်တက္ကာယဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့ငါလို့ထင်တဲ့အမြင်မှားမှုငါဟာလို့ထင်တဲ့အမြင်မှားမှုဟာတရင်ကအားဖြင့်ချုပ်ငြိမ်းသွားတယ် အပြိဓာချုပ်ငြိမ်းဖို့ကြတော့ဝိပဿနာခြင်းစဉ်ကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ခြင်းပြီးတောတပံဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာတောတပတိမဉ္ဇဉ်နဲ့မှရှင်းနိုင်တယ်ဒါမရှင်းမဲနဲ့ရာဂဒေါသမောဟရှင်းလို့မရဘူးလို့ဒီလိုဆိုလိုတယ်နော်ဟောနောက်တစ်ခုကသုံးခုသုံးစုသုံးစုသူကပြသွားတာရသော်ဗျာသုံးစုသုံးစုပြသွားနောက်တက္ကရာဒိဋ္ဌိရှင်းတယ်လို့နောက်ထပ်လူရည်ရဲ့တဏ္ဍာမှာဘာရှိတော့ဆို วิสิกิสสาလို့ဆိုရင်ရင်ထဲမှာမရှင်းတာအမြင်မရှင်းတာวิสิกิสสาစဉ်းစဉ်းစားလိုက်လို့ရှင်အဖြေကိုမတွေ့နိုင်ဘာနဲ့ဥပ္ပန္တုတုံးဆိုလို့ရှင်မသိတဲ့လမ်းခေးကိုရှောက်လမ်းတဲ့အခါမှာလမ်းနဲ့တွေ့ပြီဆိုရင်ညာဘယ်လမ်းလိုက်ရမလားဘယ်ဘယ်လမ်းလိုက်ရမလားဇဝေဇဝါဖြစ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာမှာတုတ်ရက်သွားတယ်လို့ပဲ วิสิกิสสาဆိုတဲ့တဘာဝပေါ်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်ငါသွားနေတဲ့လမ်းဟာလမ်းမှန်လားလမ်းမှန်လားဆိုတာမဝေခွဲနဲ့အောင်ဖြစ်တဲ့တန်တရာวิสิกิสสาတရားအဲ့ဒီวิสิกิสสาတရားကိုမရှင်းမဲနဲ့ဒါကတော့မဟုတ်ရှင်းလို့မရဘူးတဲ့ဒီวิสิกิสสาကိုလည်းပဲတဘာဝတရားတွေအခုလို့တရားဝဲကြီးတွေလုပ်ပြီးတရားနာပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့တရားတွေကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိအောင်ကြိုးစားပြီး
mai yên xóa mai yu mu ai đâu đi làm ra làm ăn đâu khỏi sunu ranga ba lên xóa đi làm xóa ra sau đó nhớ sao bây giờ lấy cái chén nhà đấy khuê chén chén này nuôi chén chén này khuê đi biểu mu nuôi đi biểu mu đi làm đâu khỏi đi niệm mà nó còn ở sau đi đây ngã vào đi lao bây giờ làm hậu sẽ ba đi lao đi bây giờ làm hậu đi đi lao rồi à lệ cha khuê ye lệ cha nói ye lệ cha vậy đó rồi à ấy thì tôi ru lệ cha go sau thì thà ra khai yêu thà ra tôi ru đại lục ba mẹ đó là lưu đệ ya sĩ cả đó là thu san này đó khuê bảo ai giáo sĩ đã để agu đồ để công an lô để chú đem đi rồi khuê lâu thà mà bảo đó bảo em có nếp nhìn khuế rộng thạp chết đoá lại ông ấy. Nói qua giáo mẹ ác của tôi thì con nó sẽ bị rộng nó lâu thả. Cái con bị khuế lê thả sao á lông tí đã. Tôi đi thả chỉ có khuế lê thả. Khuế ạ. Đó. Lên này dù xa ra mâu nô tí này cài xa. Ít đồng về sổ lô xin. Ít bên này à lê hồ tông bắt lại tí đã. Bí rộng mà ít chính như chính cái số hiện nay về, tụi nhau này mà đưa ra bông gan lên này số, ai ra khuê ye lệ tha, cô đi niệm mà tì la lo khỏi, ai lưu đáo sinh ra này bị rồi cái khuê lệ tha đại niệm mà mẹ lu sau tì ra cái vật đã, ai lu khuê lệ tha đại sau tì chân đâu mẹ số lo xin, ta này ô cái lúc nhau này này lu mama yên, chân yên yêu xa ra cái pramada lo khỏi. Nhà sao bây giờ lại thay đổi hả? Đặc biệt của ở đi chú sẽ bị rồi chết này là gì đấy? Phải gì mà nói rồi chết này còn này khuê rồi chết này còn này giàu giàu là vui đấy. Giàu là đấy khai giả rồi tôi đúng không? Tôi chỉ lấy bỏ. Phải gì là đã ra rồi lưu đi về bỏ, nhà này về bỏ, nhà số ra, bà vợ nhà này bỏ. Rồi. Khuê lưu chân này còn là khuê bông giang, khuê sài này lý vẹt thao làm mà về phía xì mà. Nóa lưu chân này còn là nóa sài này tự vào làm cái đó. Phía xì mà là bí đó. Khuê đi gặp, hoặc là lạc lý xì bí bí đó. Khuê nhà thô nì thế lý. Ê, ế đi đánh về phía xì mà khuê bông giang này thay. Lạc lý nè phải xì bí bí đó. Nhất sau phía của mì đề tự vào. Khuê chân này bắt đầu đây, hà chả rõ, nóa chân còn có mì đây. Khuê lưu chân, khuê lưu chân lưu chân, bạp chân mì lưu. Nhớ sao bây giờ, ngã mà mì này là đi mì cũng. Mà mì này lưu sửa ra, mà yà hú sửa mì đây. Tấu nhị bì đây, hà chả rõ, kè mì nhá, bíu lưu mì yà hú sửa ngạp chì mì đây. Khuê lưu chân này lưu hạ, mì nhá, khuê sinh mùi nì đạp chân tao chẳng, tì khuê chân mà bó đây. Ở đây ta đi thang nó. Sự cố ở đây bây giờ này thì được chẳng. Tuy nhiên khuyếp sẽ phụ vệ sĩ. Rồi khuyếp lưu chân là hả. Tại vì hồ gần lưu cháu lưu sở hình đó. Mà yên này em nhìn được khu vệ. Ở đây mà yên này em yêu lạc khả mì sở lưu sĩ. Ngày ấy bông này trái sản bông. Nhìn đá bông này nó làm mẹ sĩ để lưu thư lưu bảo ra. Đó sao nhá. Ở đây chả rồi khuyếp lưu chân này còn ngô rẻ ấy chả. Nhất sao bây giờ chị mình mà mấy này lưu bảo ra. Hồ còn ngô này bí đấy. Sở ra tôi là ấy chẳng là sẽ khá biểu đấy. Tôi ấy là chẳng ngô ra mô bảo. Tôi chẳng là nghe là chả lạ. Chẳng bị là khuê đồng phía ông mà sẽ sâu nằm bó. Lúc qua khuê qua nhau thì sẽ sâu nằm bó. Ấy là tôi là tiền bí đồng mê đấy. Nói lùi chẳng bởi lùi phía đồng. Bây giờ mà mê này. Ấy là mẹ hú sâu mê đó. Ê nói lùi chẳng nói sẽ mùi nì ra phía đồng. Nói về chẳng bảo bó đấy. Ấy là lùi. Nhớ sau bây giờ là thầy gà. Khuê lùi chẳng này nói lùi chẳng. Khuê lưu chân nào có cú ra khuê lưu chân này chân lưu có cú ra vật tí cả được khó tên lấy lưu rồi khăn nai practice được khó nói lưu chân nào chả rõ có vật tí cả vô vãi practice khăn nai practice này vô vãi practice đặc kế ý nghĩa này ngà mà đặc kế sĩ kê ra đá rin lá sở mà gạo ưu thảo lưu trên nà xì rè, mùi lưu trên nà xì rè, lạ ra lưu trên nà xì rè, mèo lưu trên nà xì rè. Ê rì trí rì sàn nì ạ, trên nào lại bì rò, trên nè, trên nè, mà thầm nhá, á lâu hà, tì lạp đà, bà mà tà, bè, lưu, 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 lưu,
เอ๊ะดิชนังงานญาณตาริอ่ะยัสสะพะยาฮ้อได้เตียวโหตีติชาชามะติเว้เนี่ยตีลัพพระปรมาตาโหไรเรจูเลยสุบิ๊ดบาดาปะเนี่ยมะมะมะกันบาดาปะทาล่ะสุรุรากะตีลัพพระปรมาตาสุรามาเว้เนี่ยอมินตะคู่เว้เอริมาเว้เนี่ยอมินตะคู่อ่ะอะคู่โหลอัจฉินนี่เนี่ยไซเนะลูกดิโหลมาเอ็งนี่อ่ะနိုင်ငံมาอะลอนทุษะเนี่ยเอริโหลอัจฉินนี่เนี่ยปกโกริชิดาเอริเนี่ยปะทะไปเนี่ยสอพะฮ้อ ตีละพระปรมาตาสุดะอัจฉิ่งก็เลยซ้นลงได้มุสุโลษิยบาผิดมะเลยสุยรากะโหมะเป็นနိုင်หูดอสะโหมะเป็นနိုင်หูโมหะโหมะเป็นနိုင်หูดีตีละพระปรมาตาสุดะอยู่ซวยจิตะคู่บาเนี่ยมาเผ่นနိုင်น่ะร้องสุโลษิยตัตตะปัตติมัญญะเนี่ยมาเผ่นနိုင်เลยตักกายะดิฐิตีละพระปรมาตาวิสิกิสสาดิ 3 ก้องบิไอ้อะไรရှင်းหมดด้วยบาเล่าออกหมดเลยตะเส้นเนี่ยตะเส้นเนี่ยลาล่ะเนาะอะคู่ပြောตัวน่ะเนาะเตยะ 3 လုံးလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုဖယ်ရှားဖို့ကြိုးစားရမလဲဆိုအာယောနိတော်မနတိကာရအာယောနိတော်မနတိကာရဆိုတာမမှန်မကန်နှလုံးသွင်းခြင်းမမှန်ရင်နှလုံးသွင်းခြင်းမမှန်ကန်မှုဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုရင်ကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နှလုံးမသွင်းတတ်ဘူးအကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းတယ်အန်ဝိုက်စ်အတင်ရှင်းလို့ခေါ်တယ် ပမမကံနှလုံးသွင်းနေဆိုတာအကုသိုလ်ဖြစ်အောင်နှလုံးသွင်းဥပမာပဲဒေါသဖြစ်เสียအာယုံကိုဒေါသဖြစ်เสียပဲကတွေးရင်အာယောနိတော်မနတိကာရပဲတခြားဘက်ကတွေးလို့ဒေါသကိုထိနိုင်ရင်ယောနိတော်မနတိကာရလို့ခေါ်လောဘဖြစ်เสียအာယုံကိုလောဘဖြစ်အောင်စဉ်းစားရင်အာယောနိတော်မနတိကာရပဲကုသိုလ်ဖြစ်အောင်စဉ်းစားနိုင်မှာယောနိတော်မနတိကာရအဲ့တော့မမမကံဆိုတာ นีลัมมัมมะเนี่ยสร้างมันตะเหมะตมุอกุตุริဖြစ်အောင်စဉ်းစားတာမှန်တယ်မြတ်နှလုံးသွင်းတာမှန်တယ်မြတ်အာယောနိတော်မနတိကာရကိုခေါ်တယ်အဲ့ဒီအာယောနိတော်မနတိကာရကိုတော့ယောနိတော်မနတိကာရကုသနာမှာနှလုံးထားပြီးတော့ဖယ်ရှားပြရမယ်တဲ့ဒါဖယ်ရှားနိုင်မှုလိုတယ်နောက်တစ်ခုကဘာတော့ဆိုရင်ကုံမက်ခသေဝနာလမ်းမန်းကိုတုံးချမင်္ဂနဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မလျှောက်ဖဲနဲ့ မယွနဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်လျှောက်တယ်မယွနဲ့လမ်းကြောင်းဆိုတာဘာတွေပြောတာတုံးလို့ဆိုမမှန်ကန်တဲ့အမြင်မမှန်ကန်တဲ့အတွေးမမှန်ကန်တဲ့ပြောဆိုမှုမမှန်ကန်တဲ့လုပ်ရမမှန်ကန်တဲ့အသက်မွေးမှုမမှန်ကန်တဲ့ကြိုးပမ်းအားထုတ်မှုမမှန်ကန်တဲ့တတိယမှုနဲ့မမှန်ကန်တဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုလို့ဆိုတဲ့အဲ့ဒီမယွနဲ့လမ်းကြောင်းတွေပေါ်မှာလျှောက်တယ်အဲ့ဒီလိုလျှောက်တာကိုဂုံမက်ခသေဝနာ
sabi go lila yasa bia ho cha re tia re go na sabi tin nya chin atinya yang lou chin phit lam ma mo ma shao nai me de de lo so lo da ai ri lam ma shao tha ma di lam ma mo ma yao ma shao nai hu so yin khona tan ha sin tong myo ma phe cha nai hu we ji be ho naw de ta khu ga ba dong so lo shin เสตตาโตลีนัตตะเสตตาโตลีนัตถะဆိုတာတခြားပြောတာမဟုတ်ဘူးထိနာမိတ်တာကိုပြောတာစိတ်ဆန္ဒတွေတွန့်ဆုတ်တယ်အဲတရားနာရမယ်ဆိုရင်ပြင်းတယ်အတ္တတရားမရှိဘူးတရားထဲမှာစိတ်ဝင်စားဘူးဆိုရင်ဒါထိနာမိတ်တာကုသိုလ်ရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားဘူးပညာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးစိတ်ဝင်စားဘူးတရားဓမ္မကိုလေ့လာအောင်မှာစိတ်ဝင်စားဘူးတရားအားထုတ်အောင်မှာစိတ်ဝင်စားဘူးစိတ်တွေတွန့်ဆုတ်တ
Ấn Ấn Lưu Mạ Chỉ Cú Tô Cao Mụ Lâu Đề Phẹ Thơ Mụ Đề Á Đà Mạ Giá Yù Đề Phẹ Đề Á Chinh Đề Phẹ Mạ Sẽ Hạ Trong Sâu Nề Vì Thất Tạng Hụ Mà Sĩ Vũ Sô Lô Sẽ Á Tí Nhà Bà Lô Lô Yạ Mà Yạ Nà Thất Tạm Nhâm Nhâm Mà Sĩ Đi Đề Cháu Khoa Nà Gạ Tà Yô Sẽ Nì Phẹ Sá Vô Sòm Sẽ Nài Vũ Thì Đề Á Tông Yô Đề Dình Sinh Đề Á Mẹ Đề Lô Sô Lô Lô Lô
cái đó viên thì đúng như xin này mua được nó đã bao lâu ông xin gì tôi xin mua được bao lâu ông lấy rồi thì cái đó đi mà thay những cái đó nằm xem bán đồng tiền lì lưu ra ai ở đi đâu mà đi cà rala ở đi đâu mà đi cà rala thế cho mua được tất đi mấy lấy ông mua rồi đấy mua thật thế sao nó cái lưu ra tất đi mấy này chả tất đi rồi đấy này mà hey sẽ đòi à ông mà sửa tết đi u biếu làm hậu phu, em mà lâu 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 được khu tết đi u biếu làm hậu phu, tây á thì mà chân tàu mua bộ tết đi u biếu là, hồi đó thì rồi à tết đi vào lòng mê nỉ đâu nó sửa lối xin ra chị nó có bao giờ xin ra chị, nó xét lên này bàn luận nó không à lê siêu sai nỉ vài cái đàn này anh nó không à lê thuận nào và là đầu ti để chạy hạp lão sĩ, nhớ bây giờ tao lao xin đi đấy, cái thái đi đấy khà mà ngã thái đi ra vào là lụt tì đấy khà, bên này khà xí. Lấy áo đi đấy chơi ó, ngã lấy áo đi ra vào là toa đi lên là ngã toa đi ra vào là, ó, chân đi lên là ngã chân đi ra vào là lụt. Thì lưu, cô ấy body posture lấy đấy cô, tao đi tham đi là sao mà tham đi? Cô à bảo lâu đi đâu rồi chứ? Ừ, xí toa à ông mày, nó, ai áo quần lâu à ông mày, chuyện sai à ông mày. Và lâu hôm nay nhà lâu hôm nay ế ra đi về ế đi ở trên đi về tự tia đi đấy cô khán nào cô này bắt đầu đi tự tia về con cô xem đây mà lâu áp chế lại mình đi lại u đó áp chế lại mình đi lại u mồ áp chế lại mình đi lại u ở trên mẹ ai ôm mẹ to anh đi đấy phá này u mà đưa luôn số in được cả phun bị sâu lên là nên đưa tự đi về đi trả lại cô cô in được cả phun bị sâu lên này luôn xin ế đi em bảo mà xí đấy biết xí đi đâu công mà về bỏ ê phụ nữ rồi rồi rồi, ở đây là bị xí đi công khai nề trả, bảo số đó, nè các mà cắt hàng, ô, ê là ô mâu thuẫn tết xa lâu khó đấy, tết đi biểu nề ra, anh cũng được xây đi nè, cảm ơn ai cũng biết đi ra tết đi nhà nề, thì anh em mà về cũng tết đi nhà vú, tết đi học biểu nề, nào được khu à bà rồi số, tết đi biểu nề đi về chẳng, tam bế sinh nhà số đấy, sinh nhật đầu nề là biểu. Ất tâm sinh nhà sửa ra, sinh nhân đồng kiếm mẹ. Tại đi mà xí đi đưa chào, đưa đi mà. Để cái xếp chân đi đẹp bỏ mà, tin này gió mà xíu. Còn là thoát lưu quên lê lý đoàn tin này gió mà xíu. Cô thái này ra đoàn, thái này ra, chú xí đó là mà xíu là gió tin này gió mà xíu. Cô xí đoàn mà chú xí nhà là mẹ nhẹ là gió tin này gió mà xíu. Tâm sinh nhà kênh lộ. Ất tâm sinh nhà sửa ra đi à. Ở đây nhận cái mẹ này đấy. Nói được khuya bà rộng sợ. Sẽ đạt tâu với khí bà. Ở đây lưu tất đi đi biểu bí rộ. Đi ở đây nhận cái mẹ này đã bà chào rộng sợ lộ xin. Sẽ cái lấy ai ưu đi bà mà sao bí nì nụ để nhây mà nhây nà về. Cô sẽ lấy mà nhây nà gồ anna bà nà lâu chìm bồ tí đấy bà. Nà đi bà nà xoay bí rộ phán thả lại. Đó sao trọt bí đó. Ai ưu sĩ đấy bà mà tôi sao bí nì đấy. Ở đây là sĩ đạt đâu với khí bà lô khó rồi. Sĩ lý là luôn biến nế ra. Không biến nế ra. Giá sao giá gà ưu bà mà đề khu bê thả rồi. Sĩ là mẹo nè tự rế rồi. Mẹo sư rè gòm bà rô mà nhìn mẹ nế ưu lý. Tiếp biến đi tế gái xoay. Đi tế gái lô hô tế gái xoay. Hô tế gái lô đi tế gái xoay. Ở đây là tế gái tế gái ngà nế vi rô. Đã khu xoay, đã khu lô, đã khu lô, đã khu lô nè. Ồ, tế bệnh tế bệnh anh ấy, hồ tế bệnh thì ông cú bèo bì rồi, tên này cũng sắp tỏa anh ấy. Ê ra lưu về lưu yếu xây hà lê, em nhìn ai ông anh ấy, chá ai ông yếu tỏa lê, chá ai ông anh ấy, nạ ai ông yếu lê, nạ ai ông anh ấy, yá ta, hả, thị tuyệt. Em nhìn ai ông anh ấy, em yếu mưu, chá ai ông anh ấy, em yếu mưu. Cô hạ cụ, ai ông yếu bì rồi chị, xây tỉ hạ, giá xin là lông phát lại để chẳng anh ấy xa bì rồi, sắp biến đi ra. Tôi nói cô ta lại chỉ lại. Lâu thì không biết đi đấy. Sự ra tôi ở đây. Tôi phải đoá ra đây. Sự ra tôi ở đây. Ê ra ô xây đá đó. Với khí bà lô khó đấy. Xây hả luyện biến đi ra. Ê đi luyện biến mù. Phải xa biến mà hê đấy. Tại đi kê mê nê mù. Sự ra chê nê dô yu. Phải xa biến mà hê. Tại đi thu đông yá mà. À đi nhàng kê mê nê. Át tâm xê nhá. Sự ra chê nê vô. Tâm xê nhá nê. Sa thu á mà hê. Sẽ bán luyện nê ra gồm mà bán luyện ổng tâm ari nê sá thô bê á mê. Tư rô phê xá á mê lô tư lô bê á. Ê ra phê xá mạ
con nào biểu đấy ai ở đi đâu mình đi cả ra rồi ô su phe này mà biết đấy cái đó biến công bi ai đi mâu thuẫn thế sa số đấy tất đi luôn đi ra vậy adam sinh nhà nhang cái mẹ đi ra vậy sinh ra đâu với khi ba sinh đi luôn biến đi ra vậy phe sa trên lối xe vậy bà đi lục phu lục này tu mà đưa rồi đưa đi cả luôn biến đi ra luôn biến hoàn đạo mà đi ở đó đại đi phe sa bây giờ đấy ni sinh nhật xóa mà đam mà lục ắt bông ở đó cháu lục bà lục âm lên số lối xe vậy ở đây ni sinh nhật của bên này anh đẹp bồ tát đi cho nó mà đuổi chém nó ở đó bà rồi xem riyana adhatana kamata kamyata riya bồ tát niệm niệm phiêu sinh niệm bồ tát đi mà đuổi xong lối chén số đấy bà vợ đi học cho ê cứ bồ tát bà ta đi phiền lo mimi lo đi qua bên tu lo xin tu lo nhát đi nè đuổi chém nhát đấy phía này thì mà số phía này đuổi xong tao thì chỉ mà lưu ý nhớ rõ gì để thêm về phía này mà sâu như thế lưu ý gì để mà miên nhiều mưu đuổi chém mưu lưu lại đuổi chém này lưu mà ao mây lên này nó anh ấy cái đó lưu lại ra đuổi chém à ở đây bao nhiêu người cũng đuổi ra số lần này mà lại về nhớ xin này đuổi ra ông biểu ra mà bu nhớ sao bây giờ cô này nghe hot hàng mà là yo tham ăn bát đi tôm ăn bát đi tham ăn gồm như mang áo như mày anh ấy vừa lưu gọi như mà về lấy thàm âm niệm mà phi áo sơ ra niệm mà phết đấy, ờ đó, riyana adhatana kamyata kamyata, riya bồ tát này cũng mất đuôi lôi chén sơ ra, hồi đó là đuôi chỉ đi, phi áo đi su su quen đó là sáu la cái giá đó về, sáu la cái giá lô khu chế thì tân địa đấy mà chả ni giá đó về, sáu nó đồ cao này, à bông này đồ cao này, nó, nấu thêm lâu cháo sáu bông về sơ làm gì này không bông, ờ đó ha adhatana kamyata về mà đuổi chân à, thì ví dụ đuổi chân mà để phía hà lô sơ, bây giờ các đáp mà bộ, mà đuổi ông bự lâu cô lâu thả về, nó, họ nấu được khu à bà rồi sơ lô xin, ở đây anh em mà đuổi vú, tu ra xin tu ra miết tiền này mà đuổi vú sơ lô xin, tu ra công đi hà cô này, cha na lô xây xi mà không, là cho bộ, ở đây là tham gia, à tốt chú cái miết à, tu ra xin này đi hà cô mình na lô ra, hết rồi. Thế anh hà bố xoắn, vậy là mắm hộp hẹn. Tông xe mà lưu yếp lao xị, thế anh quên là rè lưu yếp lao xị. Chên xa bì chế bò, chân yà mà. Nhà mà dì mà tên tam mong cháu xe cho xị. Thế anh hà rè lưu hà bánh ưu xị. Cả bà mà tam mong cháu thọ nhỏ xị, thế anh hà rè lưu hà bánh ưu xị. Đà rì nè chên chì mẹ xô lô xị. Chì xì gà, anh lông mang càng nè xì gà lô tự nà chén xóa nà chén xí mà xíu đấy nà chén xí mà xíu mà nấu được khu gà úp hà rầm bạ xây đặt thả nấu cả lù đấy gà lù đấy đâu làm nhá nhá gà à biết tiền lù đấy xây để xí thả chả à biết tiền lù đấy xây để xây thế mà tiệm mà thả để xí chả đấy ở đây đi à bố gọi cô mà miên lù chén mà cha lù chén để ở đâu mà cô mà cha nà lù chén số số lù sự suy biểu số lưu chân số đấy, đi đâu vào đi ở đấy, xây đi đâu vào ở đấy cô, mà số này đi lưu chân, con nào biểu đấy, xây đi đấy mà phải xa này ngủ đấy, đi ở đấy cô yên phải xa mà lưu thì lưu biểu là nó, ở đấy cô yên phải xa, đáp như ở đấy cô phải xa vô đấy, ba đi phải xa vô lưu đi đâu cho, ông thiết sa, con nào đâu mà xây đã đâu với khi ba số là xây đi luôn, ông thiết sa chả đâu tâm mình luyện nhiều niệm mà cao đó, tâm mình luyện nhiều mà cao, xây nhân chân mục kiến đó, ở đây xây nhân chân mục kiến này đấy, ở đây sa số đấy đi à, loa mô niệm này, nào đây cứ à, át tâm vô ra, à cứ đủ bắp xe à, thiên châu chân mà xây vô, thiên châu đấy số là bán này thiên châu đó, tự đi này thiên châu đa sĩ đấy, ở đi nhà này thiên châu đa sĩ đấy, biên nhà này tất đi này thiên châu ra sĩ đấy, ở đây nhà này thiên châu ra sĩ đấy, nó khăn đi số đấy, tí khăn nhận đấy anh này thiên châu ra sĩ, ở đây lúc thiên châu mù đi kém mẹ bị đó, ni mẹ số lối xin, sao cho bà đấy, trên này đi cũng lúc nhau này mù đi, họ nói được khu à bà rồi sẽ thúc tì lấy à, cô trên biết biết anh, cô trên đây biết biết,
nếu so ngã ba thì là lấy đồng bận lâu mu cô chen đi ăn gặp cha này đấy, tao bộ ô đi xa xôi ra sinh mà nhìn cha mu, đó, ắt tao vào ra xôi ra sống gì mu kia nhé, ắt tao vào ra xôi ra sống gì mu kia này, thấu tì lấy ra xôi cô chen đi ăn mà xin mu, ấy thì tôm yêu bây giờ phải sao bây giờ, ấy là gồm mà phải sao này luôn xin, con nào biết rồi chen đi mà chen này mu đấy. Đáp nhiên, ế ra đi phê xa vô rồi. Bà rì gô ế yên phê xa yà mà lên lô xoay. Át tà thị yà. Sinh mù huyền giá mù. Mà yôn chì mù. Cứ tôi cảm ưu bò mà sinh huyền giá rè. Đế á bò mà sinh huyền giá rè. Phê á đế á tăng ngà bò mà sinh huyền giá rè. Đá hù tà ra đế á lô bió. Yôn chì rè sinh huyền giá rè. Ế rì lù yôn chì mù sinh huyền giá mù kênh tòa ra hù. Át tà thị yà. Mình nè lúc mà sống chân này nè, át tà thịa. Ê đi át tà thịa sửa đi áo phê xa này à mê lệ. Nó đi cứ bà rô rô, á vô thiên nhu ta. Lũ đi ế chê nì đi mà, á vô thiên nhu sửa ra, bà nè bà tà đông nó sửa. Ồ. Đóng khăn là đẹp bốc cù yết sạc ngà gù, mà tì ra. Mà tì ra sửa, sô lô ra á vô thiên nhu ta sửa đi bè gà. Cô mà xí để bích xí gô, cô ta tông bì rộ, tùm nhá này xe à mà lâu này nà, tùm mà bế này nà, nằm nhó ra, trôn trù ra, áo vô thị nhú đà nó khỏi. Đó cả lưu yà lúc xí là lưu xí, cô yà thà để bích xí, cô chí mà tông à vô đệ, em nhá này mẹo về bì rộ tông à, cô chí tông lưu xí, ế đi bố gò, số xa đi đấy mà. Họ là, mít đàn bà yà này nè bố gò đô bích xí toàn này. Đó cho mô lộ, em nhá ấy sẽ gọi là nà lê ra vật hình như lúc khó rồi. Vật hình như sẽ bắt gặp là đau mà mô vũ. Tăng ngà rì xuống ngàn cho ai đấy sẽ ổ xuống khăn là đã nà lê ra vật hình như lúc khó rồi. Xuống khăn này ra gồm mà tì châu chuẩn bưu lô xin áo vật hình như đá. Đó. Số lưu rê đây về gồm mà tì ra. Số rê đây về giao trẻ bó. Họ nói được cứ gọi. Bà rô rồi. Có tê xa. Biến nà. Biến nè số rà. Thay thay nề đây mày, ấy ấy nề đây mày, ở đây luôn, ở biên giới là nhiều quốc tế sa, quốc tế sa ấy, lịch sử mình ấy, sáu lâu ngang là đấy, đây về cả, nó mà đa sẽ không, có gì đến na, agare na, tiệt đi đi cụ đi đòn, biên này xây xí là vì sao, đi lưu ha, bông biếc bông biếc, lưu lâu cái mà, bỏ là mà mua nhiều nhiều toàn mà. Bà nên miêu đà lông số, không áp xin miêu đoàn. Nó gặp mà chú xa rê bố gửi ạ, bò yếu là nít. Mà chú xa hữu biến đi rê bố gửi ạ, miêu đoàn mà vậy đà. Ê đi thê bè nè bèo đà, khu tì đà xa, miêu đoàn mà. Tăng này à rê mà miêu đoàn mà, bè rô mà bò mù là, lưu đi rê mà miêu đoàn mà. Là vì lưu miêu đoàn lông, mà chú xa lông. Chú xa rê bố gửi ạ, bò bò là. Chị phê á lông chú xa rô, phê áp xin. Chúng ta đi bước ra chú xa rồi họ kênh nhà nhà ít ra nhà. Chú xa rồi bước ra bỏ trẻ. Họ ế rì tập hòa đi hà rì gù. Phê xa hù chú xa rồi mà ế rì. Át ta đi hà sổ rồi mà yông chí mũ. Á gù tù xây nế xây thà. Á vò rì nhu đà sổ rồi mà tì chú chung chú mũ. Có tê xa sổ rồi ở biên đề à. Biên mì sổ rồi đủ tiêu. Ngã ngã sổ rồi bà rì. Rà xa công bà sổ rồi. Thế cái của sanh nhân chú ông biến này lưu sĩ đấy. Khu khí trọng, ở đây lưu sanh nhân chú này ngủ mà lùi ông này trọng chó. Thế này mà tôi ạ, ta thao lâu, ta thoa lâu tỏa ra thầm ai. Biến nô nô, biến nô nô. Phải lý đề à, xuê vô của tôi biến nô nô. Ở đây tôi biểu đề ra giá gồm mà ngập biến. Mấy ở đây lưu tỏa này lưu. Đó gì mỹ lòng làm vậy sao mấy bệnh nó lâu rồi. Thì nấu này tòa này đó là trăm hạ mô. Phải lâu lâu rồi sao? Tức là, phải lâu bây giờ rồi. Lưu sửa càng sĩ bà này, mỹ lòng là thế chạy mà. Chiến sĩ, chiến sĩ, chiến này mà tôi giao tòa mà bỏ ra. Tôi cảm thấy tôi. Tha bí mẹ rồi mà ao mê lên này, nó. Biến lòng ăn chí ra. Ở đó lâu biến này đủ mưu à lâu cả mà xin thế này lý. Tức là sáng nhìn chú là ông biến này. Nhà mà sẽ gặp ông nên là sư bà rằng ngập biên ngập gió thì sao mà là sao nơi mi đa là lục gió rồi, nó à con tên mi đa là ngập gió thì sao là con tên nó lồn rồi đấy ở đi về, ở đây đâu mà con tên em mà biên đi đấy đi đây về xa chân thôi, nó
ai đó lưu có thể làm nhiều trong lần này anh ấy chỉ nói solo đấy. Nào đó cứ gặp bà đó rồi, ai đó đi biểu phụ về lâu mà rồi bà lấy lấy rồi. Nào cái mà lưu đấy ha, từ lý thế ra lâu lì mà xíu, bắt đầu đó, bò bò yo yo, mà lên nữa đã đi xí. Ai đi mà lên mà nè, mà bố cụ bà mà lấy lì nè nè mà tháo u, thằng má bà mà lấy lì lì nè mà tháo u. Ai đi lên nè mu mà xí chân u, anh nào đời ya, mà yêu thế chân mà lì ra chân xơ này. Ai đi xin đi xin tháo, biến nhà mình. Nào đó cứ đó sao đó, à biểu số khác, từ chăm bé lên làm không, đó, à chăm bé lên làm không, biểu khác để lưu miêu, biểu khác để xây nền đồ ra xí đấy, ở đó là biến nhà. Nào đó cứ là từ bóng lại lưu xí nữa, mấy con sư con này bảo mà bao mu, gì chứ mà xí này con này mà hồ ra lâu để lưu đi, đã đi này về bao này, họ, ai đi tu miêu của phe xa này mà, con nào biểu đấy. Thế giá mưu lạc hẳn giá sĩ chân tố này mà về đấy. Ê đà mà phê xa này mà giá vũ đấy. Thế giá à khu biểu kê đấy. Mấy con xuôi con đi. Mà báo mưu xô đấy. Phê xa này mưu bà bà mây đạ xô đấy. Chị nì đấy khu phê xa vô chả nó. Bà lô phô lô rô nô xô. Nào xô lô em ấy. Thế giá tố mưu à cố tà nà mà. Chị em ấy. Phê xa bì em ấy. Thế giá tố mưu à bà lê xê. À hì lì kà. Anh nói đáp án này, bà mà thả rồi. Ai đi gà sở ra, mà hốt hà lâu hàm mà, mà xếp hù, mà yông mù. Lấy hàm mà xếp hù, tu phô mà lơ lơ lê bè. Mà hốt hà lâu hàm mà xếp hù. Chúng xa mù mà xếp hù. Ấy đi bố gồm yô hù, ai hì đi gà. Ấy tu yê tà bò ra hù, ai hì đi gà nó khó ra. Anh nói đáp án sở ra, mà làm mu cái thứ mà người sai phù sa, hả? Thứ mà người sai phù để cho ai? Ồ, có lối chân nào lâu đời đấy? Biểu lại anh trông kê à lâu là lâu tiền đó, thứ mà người sai phù số đấy hàm yêu anh đấy. Ở đây lâu anh nói đáp ba số đấy, tao bảo là loa mu bị rồi nề bông gối xì đấy. Ồ, ai hì đi cả số đấy, xem mẹ mu anh nói đáp ba số đấy, bao nhiêu tiền của Malaysia, anh lấy tham mu mới xì đó. Nào đó khu gặp bà lê xe, bà mà thả. Sĩ cụ cám gông ai yêu nì đế rin, lúc thả thả, bà mà thả lúc khó rin. Sĩ cụ cám gông ai yêu nì đế rin, lúc thả rin, à biểu bà bè sinh ra rin, hả là, lâu tình lâu thay đá, bà hoa yê, à yê, bà rô mà đuê vũ. Khoan à biểu rin, thì ưu dân à dân tì chân sù ra, đá problem lúc bà rô mà mà sinh ra vũ. Rồi mà cám gông ai yêu nì bà mà bè sĩ gà lúc thả rin, à biểu bà cám gông ai yêu nì bà mà về xây cột lót thà ra, cứ đôi bên cột hoa úm lệ ra, bà mà đã được khỏi. Ở đây bà mà đã có về nhà sao bây giờ? Thì hoa thà để đi ăn đi đem mà, nhà sao bây giờ hoa để đi ăn, chỉ khám bị rồi, thay cái ra xe gì đẹp lưu ý rồi. Bà mà thôi, ta vào quấy bát đi nè, mua lan nè. Bà mà ra số để đi ăn hà đấy, biết gì chứ? Ăn lâu vậy, chỉ khám mấy. Đó các mà biết gì đó là lưu đi hà, đi bà mà ra cho biết gì là lưu. Thế nhưng mà mình sẽ bảo nhớ rằng Abba Mara là tâm bà đi thả lưu khó ra đi. Bà Mara là sẵn chứ mà Abba Mara sở ra. Công nà rì gồ lâu phụ. Lâu yên lê sơ sơ mê lâu phụ. Khai ngay mê mê lâu phụ. Đi thẳng chí chí nè lâu phụ. Mà bà lâu phụ sở ra đi. Đã Abba Mara lưu khó ra. Đi là đi bà đi sau đi bì anh đây về. Pyo à ra về lì Abba Mara là tâm bà đi thả về. Nhớ sao bây giờ Prini Văn Sang Ani nào sống mê xì tỏa ra lì Abba Mara là tâm bà đi thả về. Abba Mara, bà biết được lâu, ý chí ra đó sao? Abba Mara đó, ta bắt tâm bắt đi nằm mù là. Nó gà mà, bí sơ mù, ông nhé mù, á lâu nhé, cháu nhé, Abba Mara chết thế. Bà Mara, á lâu nhé, sô phép đi gù, sô đi á đi gù, chết bóa gì đến nhé mà, chí cả cháu chết thế. Ê ra đi gù, phê xa này mà, con nà, chê nì ngó nì gù, yà là này nè, được. Ồ. Chí lại đây là khá chá rõ. Nhất sọ bây giờ, tông dụ nè, xe miêu hoa lại đây là khá chá rõ. Tây giá báo hòa tông dụ chí. Ê đi tông dụ đó, tây giá rì. Lê là mặt đá bì rõ. Phương yếu đề rì, cố tận hà mà. Mà gạo nè, đi tà bà bà tây giá rì gù, phê xa bì lù. Nào sông mà. Bà qua mà mùi phá yà chén lù sù rè xa đi. Mùi phá là lù, phí bì chí bì rõ, ô mê yê hoa lại yà chén sù rè xa ra.
Nhà số mà tế số nhà chén số đấy, mà na số đấy, thì tận đây ai ấy biết tận ai gì anh ấy biết đâu, lâu quá sinh lên lâu nhiều đoạn này mà chết đấy, à cứ biếu cái đấy, raga đó là mua hàng đi cũng mà phải xả về, à cứ biếu cái đấy, tập bao hoa đi ăn đi cũng mà phải xả về, sinh ra phải xả chứ mà lâu phải, thì đi ăn tốn xe cơ, sinh ra phải xả chứ mà lâu phải này, raga đó là mua hàng, trả đi cũng mà phải xả này, raga đó là mua hàng mà phải xả này. Bởi vì thế nên chân, ô chân, tê chân, sửa ra đi, mà phê xa này mù. Mà phê xa này thì thầm nhạc, tăng đi ra đây mà, tao quên lên lên nè. Thấu khá nè, nếm nhớ nè cháu mà bè, sửa ra. Cô gì thầm bó chá bì, tăng vui cá trẻ á, chí xóa thá lù. Thì thầm bá vá đi ra đi, mà ta lê là bì, thô tăng nà mà. À bì thầm phê xa này ổng, thô đẹp vui, chú xa yá mà bì xa đê lù. Tăng đi thẳng, chí mà xóa thá bì, chân chân chú cục á thô này nhá, vá xê gồm thầm đi. Cái mít đã bôi áo tất đa hoa mía xoa bí yàng qua chán đa dạ vá dì tất đa hoa mía xoa bí yàng qua chán đa dạ vá dì mít đa yi chán tôn ngạp chán nhìn nhận dạ vá dì mít đá yi chăng tôn ngạp chăng nhìn nhận dạ vá dì tế sĩ chăm ma sĩ chăm đa đuya sàn đạp dì vá dì tế sĩ chăm ma sĩ chăm đa Luya Sanda Pivazi Damodaram Bivitava Na Vida Tavi Tamuhada Asaramarati Divao Nivana Yandu Tado Damodaram Lova Dota Moase Dokim Yoji Diasego Bivitava Wanda Shimja Taujaya Najaya Gondoja vì ta đã bị bù san nhân nào kia lệ ta sẽ đau khổ tâm nhà rồi đi ta mu hết đã bên cha bên truyền như mình trên thế giới đâu kiến sinh luyện cháu bên bây giờ ông bên cháu anh con đi hoàn du sinh ra mình tuyệt sẽ trả và sẽ con đi asaramara u chân lệ qua na chân lệ kiến thế chân lệ sinh ra đó thì đi vào ông kia lệ ta u bù khát tình kinh như ya sẽ sẽ bị trả đó nay ban na nay ban hú khổ im yu ro do đa ro dia che khen say công quen nhà tu ro diem nhà đồ thi yan du parami sinh sinh nhân niệm nhân duy mà lên bồn đề say ao đồ mu ja ba di công đại